Johannesimut saqqummersitat kapitali 8. Savaaqqap naqissutit arfineq-aappaat peeraa. Savaaqqap naqissutit arfineq-aappaat peermagu nalunaaquttap akunnerata affaata missaani qilammit nipaappoq. Takuaralu inngilit taakku arfineq-marluk Guutip saavani qeqartut qarlortaassuarnik arfineq-marlunnik tunineqartut. Inngililu alla takkuppoq pujoortitsivimmik kuultiusumik tigumiarluni. Pilliiviullu killingani inissilluni. Tunineqarporlu tipigissaatinik amerlasuunik pilliivimmut kuultiusumut issiavissaarsuup sioraaniittumut ilisassaminik illernartut qinnutaannut tamanut ilanngullugit. Tipigissaatillu pujua illernartut qinnutaannut ilanngulluni inngilip assaanit qangattarpoq Guutip saavani. Taava inngilit pujoortitsivik tiguaa. Immerlugulu innermik pilliivimmiittumik innerlu nunamut nalullugu. Taavalu kallilerpoq qannguluttorsuulluni innaallattarlunilu nunalu sajulerluni. Inngilillu taakku arfineq-marluk qarlortaassuarnik arfineq-marlunnik tigumiartut qarlortarnissaminnut piareersarput. Inngilit arfinillit qarlortartut qarlortaassuarnik arfinilinnik. Inngilip siulliup qarlortaassuani supimmagu nataqqornat innerlu aammik akullit nalliupput. Taakkulu nunamut naloriunneqarput. Nunap pingajorarterutaa ikuallalluni nunguppoq. Orpiillu pingajorarterutaat ikuallallutik nungupputtaaq. Ivikkat qorsorissut tamarmik ikuallapput nungullutik. Inngilip aappaata qarlortaassuani supimmagu qarsuarlusooq innerinnaasoq immamut naloriunneqarpoq. Immap pingajorarterutaa aanngorpoq. Pinngortitallu uumassusillit imarmiut tamarmik pingajorarterutaat toqupput. Umiarsuillu pingajorarterutaat aserorneqarlutik. Inngilit pingajuata qarlortaassuani supimmagu ulloriarujussuaq nanerussatut ikumasoq qilammit nakkarpoq. Kuussuillu ermullu puilaffiisa pingajorarterutaat tuffigalugit. Ulloriaq taanna sungarnitsumik taaguuteqarpoq. Ermit pingajorarterutaat sungarnitsunngorpoq. Inuppassuit imeq toqussutigaat qasilitsunngormat. Inngilit sisamaata qarlortaassuani supimmagu seqernup qaammatillu ullorissallu pingajorarterutaat eqqorneqarput qaamaneerullutik. Ullullu qaamanermi pingajorarterutaa annaavaa. Unnuarlu aamma taamaalivoq. Takusaqalerpungalu tusaalerpara nattoralik pavuunarsuaq timmilluni nipitoqisumik oqarpallattoq: Eqqanaq, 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 nunarsuarmi najugaqartut inngilit pingasut qarlortartussanngortut qarlortarpalulillarpata.